Bienvenidos un día más a mi canal. Espero que estéis teniendo un día fantástico, llenito de energía positiva y, por qué no, de un poquito de romance. Porque hoy precisamente vamos a explorar el idioma del amor en varios idiomas. Sí, habéis leído bien. Prepárense para un viaje alrededor del mundo donde la protagonista es la frase más dulce, más vulnerable y, a veces, más difícil de pronunciar, te amo. O si queremos darle un toque más de misterio y exotismo, ACM. Y es que inspirados por esa química que irradian Kerem y Ande, esas miradas que valen más que 1000 palabras, vamos a desgranar cómo se dice y se siente un te amo en diferentes rincones del planeta. Imaginemos por un instante la intensidad de sus personajes entrelazada con la universalidad del amor expresado en lenguas diversas. Es como intentar capturar la esencia de una rosa en un frasco de perfume, un delicado equilibrio entre la forma y el sentimiento. ¿Listos para un viaje lleno de pasión, acentos encantadores y tal vez, solo tal vez, alguna que otra declaración inesperada? Porque en este canal, no solo aprendemos cosas nuevas, sino que también celebramos la belleza de las emociones humanas, y qué emoción más universal que el amor, ¿verdad? Es la fuerza motriz detrás de la creatividad, la compasión y la conexión. Desde un gesto sutil hasta una promesa eterna, el amor se manifiesta de infinitas maneras. Antes de que nos sumerjamos de lleno en este mar de corazones y lenguas, no se olviden de darle clic al botón de suscribirse y activar la campanita. Así serán los primeros en enterarse de cada nueva aventura idiomática y emocional que les prepare. Además, me ayudarían muchísimo a seguir creando contenido que les guste. Gracias de antemano. Imaginen esto como un abrazo virtual, un pequeño gesto que nutre mi creatividad y me motiva a seguir explorando estos temas que tanto nos apasionan. Ahora sí, abróchense los cinturones porque despegamos hacia el primer destino de nuestra ruta romántica. Y como no podía ser de otra manera, vamos a empezar por el idioma del amor por excelencia, el francés. El francés, solo escuchar el nombre de este idioma evoca imágenes de París, cenas a la luz de las velas y susurros apasionados. Y es que si hablamos de declaraciones de amor, el francés tiene algo especial. La frase clásica, por supuesto, es Je t'aime. Pronunciada con la entonación correcta, Je t'aime puede derretir hasta el corazón más frío. Pero, ¿sabían que hay muchas maneras de decir te amo en francés, cada una con un matiz diferente? La clave reside en la musicalidad de la lengua, en la forma en que las palabras fluyen y se entrelazan para crear una atmósfera de intimidad. Por ejemplo, si queremos expresar un amor más profundo y duradero, podemos decir Je t'aime beaucoup. Es como decir te amo mucho pero con ese beaucoup, que le da un toque de intensidad extra. Es un amor que ha madurado, que ha resistido la prueba del tiempo y que se ha fortalecido con cada experiencia compartida. Y si queremos ser aún más efusivos, podemos recurrir a Je t'aime à la folie, que literalmente significa te amo hasta la locura. ¿No les parece precioso? Es un amor desbordante, apasionado y que consume cada fibra de nuestro ser. Es la clase de amor que inspira poemas y canciones, que nos hace sentir vivos y llenos de energía. Pero el francés no solo es romanticismo clásico. También tiene expresiones más informales y juguetonas. Si queremos decirle a alguien que lo queremos mucho pero sin llegar al Je t'aime formal, podemos decir Je t'adore. Es como decir te adoro y es perfecto para expresar cariño y admiración. Es la admiración que sentimos por la inteligencia, la bondad o el talento de alguien. Es un amor que se basa en el respeto y la admiración mutua. Además, el francés se presta para juegos de palabras y coqueteos sutiles, añadiendo una capa de picardía al arte del amor. Imaginen un guiño cómplice, una sonrisa traviesa, un intercambio de miradas que lo dicen todo sin necesidad de palabras. Después de esta inmersión en el mundo del amor a la francesa, nos trasladamos a un idioma que, aunque a veces se tilda de rudo, también tiene su lado romántico, el alemán. Sí, lo sé, lo sé. A primera vista, el alemán no parece el idioma más propicio para las declaraciones de amor. Pero confíen en mí, debajo de esa apariencia seria y estructurada, late un corazón lleno de pasión. La frase básica para decir te amo en alemán es Ich liebe dich. Una frase sencilla, directa y sin rodeos. Pero como en todos los idiomas, hay matices. Es la franqueza alemana en su máxima expresión, una declaración sin adornos ni rodeos. Si queremos expresar un amor más profundo y significativo, podemos decir Ich liebe dich sehr, que significa te amo mucho.
Y si queremos enfatizar aún más nuestros sentimientos, podemos recurrir a Ich liebe dich über alles, que se traduce como te amo por encima de todo. Esta última expresión es muy fuerte y se reserva para ocasiones especiales. Es una promesa de lealtad eterna, un juramento que se hace con la mayor seriedad y respeto. Es un amor que trasciende las dificultades y los obstáculos. Pero el alemán también tiene expresiones más tiernas y afectuosas. Por ejemplo, podemos decirle a nuestra pareja Ich hab dich lieb, que es como decir te quiero, y es más informal que Ich liebe dich. Es perfecto para expresar cariño y afecto en el día a día. Es el amor que se manifiesta en pequeños gestos de cuidado y atención, en la complicidad que se construye con el tiempo. Además, el alemán posee una rica tradición de poesía y canciones de amor que revelan la sensibilidad oculta tras su pragmatismo. Y ahora, dejamos atrás la precisión germana y nos adentramos en el calor y la pasión del idioma español. ¡Ay, el español! Un idioma lleno de matices, de emociones y de formas diferentes de expresar el amor. La frase más común para decir te amo es obviamente te amo. Una frase sencilla, pero cargada de significado. Pero como ya saben, el español es mucho más que eso. El español es un río caudaloso de emociones, donde cada palabra es una ola que acaricia la orilla del corazón. Si queremos expresar un amor más profundo y apasionado, podemos decir, te quiero con toda mi alma. O si queremos ser aún más poéticos, podemos recurrir a, eres el amor de mi vida. ¿No les parece precioso? Son expresiones que brotan del alma, que reflejan la intensidad de nuestros sentimientos y la profundidad de nuestra conexión. Son palabras que pintan un cuadro de amor eterno y devoción incondicional. Pero el español también tiene expresiones más informales y cariñosas. Podemos decirle a nuestra pareja te quiero mucho, te adoro, o incluso me encantas. Cada una de estas expresiones tiene un matiz diferente y nos permite expresar nuestro amor de la forma que mejor se adapte a la situación. Es la versatilidad del idioma, su capacidad para adaptarse a cada momento y a cada sentimiento. Y por supuesto, no podemos olvidarnos de los diminutivos. En español, nos encanta usar diminutivos para expresar cariño. Así podemos decirle a nuestra pareja mi amorcito, mi cielito, o incluso mi corazoncito. Son palabras que endulzan el alma, que transmiten ternura y afecto de una manera única. Son los pequeños detalles que hacen grande el amor. El español también se presta a la improvisación y la espontaneidad, permitiéndonos crear apodos y expresiones únicas para esa persona especial. Después de este viaje por el francés, el alemán y el español, es hora de dirigirnos a un idioma que nos conecta directamente con Kerem y Hande, el turco. El turco, el idioma de Estambul, de las telenovelas apasionantes y de las declaraciones de amor que nos hacen suspirar. La frase clave para decir te amo en turco es seni seviyorum. Una frase que, pronunciada con el acento correcto, puede sonar como una melodía. Es una frase que resuena con la pasión y el drama que caracterizan las historias de amor turcas. Pero como en todos los idiomas, el turco tiene sus particularidades. Si queremos expresar un amor más profundo y sincero, podemos decir seni çok seviyorum, que significa te amo mucho. Y si queremos ser aún más románticos, podemos recurrir a akm, que literalmente significa mi amor. Esta expresión es muy utilizada en las telenovelas turcas y es perfecta para expresar cariño y afecto. Es una palabra que evoca imágenes de romance, de deseo y de conexión profunda. Es la esencia del amor turco en una sola palabra. Pero el turco también tiene expresiones más informales y juguetonas. Podemos decirle a nuestra pareja kan, que significa mi vida o mi alma. O si queremos ser aún más cariñosos, podemos recurrir a bitanem, que significa mi único _a. Son palabras que fluyen con dulzura, que transmiten un amor tierno y protector. El idioma turco con sus giros y melodías, aporta un exotismo que amplifica el sentimiento de amor. Y ahora, antes de que nos despidamos, quiero compartir con ustedes algunas expresiones de amor en otros idiomas. En italiano podemos decir ti amo o ti voglio bene. La primera expresión es para un amor más romántico, mientras que la segunda es para un amor más platónico o familiar. El italiano, con su musicalidad y su pasión, nos transporta a las calles de Roma y a los canales de Venecia. En portugués podemos decir iu te amo o iu te adoro. Al igual que en italiano, la primera expresión es para un amor más romántico, mientras que la segunda es para expresar cariño y admiración.
El portugués, con su ritmo suave y melancólico, nos invita a reflexionar sobre la naturaleza del amor. En japonés podemos decir aishiteru o daisuki. La primera expresión es muy fuerte y se reserva para ocasiones especiales, mientras que la segunda es más informal y se utiliza para expresar cariño y afecto. El japonés, con su sutileza y su elegancia, nos enseña que el amor no siempre necesita ser expresado con palabras. En chino mandarín, podemos decir WAIN. Una frase sencilla, pero cargada de significado. El chino mandarín, con su complejidad y su riqueza, nos recuerda que el amor es un lenguaje universal que trasciende las barreras culturales. Y así, llegamos al final de nuestro viaje alrededor del mundo en busca de la expresión más dulce, te amo. Espero que hayan disfrutado de este recorrido por diferentes culturas y idiomas y que hayan aprendido algo nuevo. Recordemos que más allá de las palabras, lo importante es el sentimiento que transmitimos. Un te amo sincero dicho con el corazón, puede ser el regalo más valioso que podemos ofrecer. No importa el idioma en el que lo digamos, lo importante es que nuestras palabras reflejen la sinceridad de nuestros sentimientos. Gracias por acompañarme en esta aventura. Espero que este vídeo les haya gustado y que les haya inspirado a expresar sus sentimientos de la forma más auténtica posible. Ahora me encantaría saber cuál es su forma favorita de decir te amo en su idioma o en otro idioma que les guste. Dejen sus comentarios abajo. Compartan sus experiencias y sus pensamientos, y construyamos juntos una comunidad de amantes del amor y las lenguas. Y por último, pero no menos importante, no se olviden de darle me gusta a este vídeo si les ha gustado, compartirlo con sus amigos y, por supuesto, suscribirse a mi canal para no perderse ninguna de mis futuras aventuras idiomáticas y emocionales. Hasta la próxima. Y recuerden, el amor está en el aire y en todos los idiomas. Que el amor los acompañe siempre en cada idioma y en cada rincón del mundo. Adiós.